I ma mangaramoti ateate dohot pingkiran gabe di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta, di bagasan borngin on sahat ma hita tu acara partangiangan marsiol di hasangapon ulaon na badia tu tongatonganta. Alani i tatangihon ma hata ni Debata, turpuk jamita na laho mangulahon hita, tarsurat di Evangelium Johannes bindu 13, ayat 1 sahat ro di ayat 17. Didok ma songon on. Diburi Tuhan Jesus pat ni angka siseanna. Mandapothon pesta Paska i, nunga diboto Jesus naung ro tingkina manadingkon portibi on, laho mandapothon Amana i. Gabe songon pangkaholongi ni di angka na di ibana na di portibi on, laos songon i do dihaholongi nasida ro di ujungna. Di na mangan i nasida, nunga disuathon sibolis i parheheon tu bagasan roha ni si Judas Iskariot, anak ni si Simon. Jala diboto Jesus do naung dipasahat Ama i saluhutna tu tanganna, jala ibana na ro sian Debata, laho mulak ma tu Debata. Gabe hehe ma ibana sian na mangan i. Ditanggal ma ulosna, dibuat ma basahan, ditapolhon tu ibana. Diusehon ma aek tu sambong, dung i diburi ma pat ni angka siseanna, diapusi ma dohot basahan na tinapolhonna i. Dung i sahat ma ibana tu si Simon Petrus, jadi didok i ma mandok ibana: Tung Ho ma ale Tuhan mamuri pathu? Dung i ninna Jesus ma mangalusi ibana: Ndang diantusi ho pambahenanhon na tu ho anggo nuaeng. Muse pe botoonmu i. Dung i didok si Petrus ma tu ibana: Matua tano on ndang burionmu pathu. Dung i ninna Jesus ma mangalusi ibana: Molo so burionku ho, ndang partohap ho di ahu. Dung i ninna si Simon Petrus ma: Ale Tuhan, unang ma holan pathu, dohot ma tangan dohot ulungku. Gabe didok Jesus ma tu ibana: Halak naung maridi i ndang ro be burion. Ai nunga sude ibana ias. Naung ias do anggo hamu, alai ndang luhut hamu. Ai ditanda do sipasahat ibana, umbahen na didok saluhut hamu ias. Asa dung diburi Jesus pat nasida, dipangke ma muse ulosna, hundul ma ibana, didok ma tu nasida: Ai diantusi hamu do pambahenanki hamu? Digoar hamu do ahu Guru jala Tuhan. Jadi ture do pandokmuna disi. Ai i do ahu. Asa molo ahu Tuhan jala Gurumuna mamuri patmuna, tama ma nang hamu marsiburean ahu. Ai sitiruon do hulehon tu hamu, asa dibahen hamu songon naung hubahen i tu hamu. Tutu situtu do na hudokhon tu hamu: Ndang umbalga anak somal sian ibuna, ndang sumurung suruan sian na marsuru ibana. Molo diboto hamu i, martua ma hamu mangulahonsa. I do sahatna. Hamu angka na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, somal do di hita halak Batak manungkun tu angka na tinggal di huta. Molo adong natuatua, naung matua, jala marujung ngoluna, disungkun angka na sian pangarantoan pe, aha do tona pangkuli sian natuatua i? Jadi dung dipajojor, adong ma pangkilalaan di Indonesia. I do hape antong ingkon ulahonon nami. Mansai arga do hamu angka amang dohot hamu angka inang pesan hata parpudi sian natuatua. Jala dirajumi hita do i molo diulahon. Na mangulahon jala mangauhon hata ni natuatuana ma i. Jala dipasinta rohana do marhite na mangulahonsa. Gabe jumpangan hatuaon ngoluna parhatindangan. I ma arga ni hata parpudi manang kata terakhir. Nuaeng dipataridahon Tuhanta Jesus do. Dohononta ma hata parpudi tu angka siseanna andorang so sahat ibana tu hamatean i. Dipataridahon Tuhanta Jesus do tiruan na arga jala na ingkon siulahonon ni angka siseanna tu angka tingki na ro molo dung ditadingkon nasida. I do di na nidokna, ai sitiruon do hulehon tu hamu, asa dibahen hamu songon na hubahen i. Dia ma huroha hamu angka amang dohot hamu angka inang, na pinaturpa ni Tuhanta Jesus tu angka, gabe songon pangkaholongina di angka na di ibana na di portibi on. Laos songon i do dihaholongi nasida ro di ujungna. Tong do dihaholongi Tuhanta i angka siseanna i. Nang pe marragam do songon dia nasida manjalo jala mangkangoluhon pangajarion ni Tuhanta. Tabereng di bagasan turpuk on, nunga tangkas diboto Tuhan Jesus taringot tu tingkina. Jala diboto Ibana do songon dia sikap, songon dia parange, songon dia pangalaho ni angka siseanna. Termasuk si Judas na manjehehon Ibana. Termasuk dohot si Petrus na mandok ingkon naeng sude manang na so jadi ibana urion ni Jesus patna, jala naeng sude pamatangna naeng urion manang palikion ni Tuhan Jesus. Diboto Tuhanta Jesus do songon dia si Petrus di na pinaadophonna manang na tinanda ni ibana Jesus manang na ndang. Pola sampe tolu hali ibana mangurahon diri na so ditanda ibana Tuhan Jesus. Saluhut do nasida dihaholongi. Saluhut do nasida Diboto Tuhanta i jala dihaholongi aha do hataridaan ni holong ni rohana. Nang pe ingkon jolma i sandiri manirpang manang tadok ma berbalik sian Ibana. Alai anggo sesungguhna tung dihaholongi Tuhanta i do nasida. On ma apala pesan, on ma apala hataridaan na parpudi na pinapatar ni Tuhanta i tu angka siseanna. Saluhut do nasida dohot marsaudihon di birubiru Paska na rap nasida marulaon na badia, termasuk dohot Judas Iskariot. Molo tabereng di Injil na asing, ia i na mangundungkon tu panginuman i, ibana ma i. Dihaholongi Tuhanta do nang si Judas Iskariot. Nang pe ingkon ibana sandiri nunga marjanji dohot angka pangganeng Jahudi laho manjehehon Tuhan Jesus. Diboto Tuhan Jesus. Hamu angka na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Laos songon i do nang ngolunta songon angka halak Kristen siuruthon Ibana. Di partingkian dari sejarah ke sejarah, sahat tu partingkianta saonari. Diboto Tuhanta i do sude nasa na adong di ngolu ni ngolunta. Tidak ada yang tersembunyi bagi Tuhan. Manang gabe halak pardosa pe hita, na sai tongtong mangalaosi patik ni Debata, Tuhanta, diboto Tuhanta i. Jala ingot hamu ma, dohot do hita dihaholongi di sude angka parange dohot ulaon hajahatan. Dihaholongi do hita. Artina adong do sada tingki dilehon Tuhanta i, sadihari ma adong hamubaon di hita. Sadihari ma adong pertobatan di hita. Ai sahat ro di ujungna dihaholongi Tuhanta di hita. Alani i, di angka na tarsor mangulahon dosa, mangulahon hasalahan, ini adalah saatnya, waktunya naeng tabereng balga ni holong ni Tuhanta i di ngolunta. Dipaloas dope hita ate manggulmit jala mangolu saonari. Jala diparbaga Debata do sian hita hamubaon ni rohanta. Ai nang pe songon i dosa dohot habalgaon ni hajahaton ni si Simon Petrus, ai hajahaton manang dosana na mandok saya tidak mengenal itu Tuhan Yesus. Ala mabiar ibana, sasintongna nunga tangkas gabe sada dosa na manulak Tuhan Jesus sian ngoluna. Alai taingot, di na martahuak manuk songon na nidok ni Tuhan Jesus, na martahuak manuk dua hali, anggo so jolo disuadahon ho ahu. ari ni taluak ni manuk i do menyadarhon si Simon Petrus gabe diingot ma aha na nidok ni Tuhanta i. Jala tumatangis ibana, sumolsoli dirina. Na merasa dirina naung luar biasa mangihuthon Jesus na saleleng on. Na mandok dirina mampu untuk sampai menghadap kematian pun saya mampu. Laho mangihuthon Ho. Alai tung holan uga-uga ni sahalak parompuan mandok, ai hira halak Galilea. Bahasana logatna pe logat Galilea. Adong hutanda i. Jadi molo hita na sian daerah Kupang, hapus do hutanda i. Hapus do. Ima. Asa unang diboto halak paboa siseanna ibana. Alai dihaholongi Tuhanta i, diboto hagaleon. Amang dohot inang. Disi do si Judas na sala. Ai adong do sabotulna di ibana pertobatan. Ah, hujehehon do hape na so martipot ninna ibana. Jala disampathon ibana do muse hepeng i. Hepeng panjeheonna i. Alai ndang diboto ibana mulak tu Tuhanta i. Ima maningkot do ujung ni langkah. Ndang adong lapangan pertobatan na songon i. Ai bunuh diri do ibana. Hamu angka na hinaholongan, na marpungu nuaeng di partangiangan di na naeng manganhon parpadanan na badia i hita. Sebesar apapun dosa saudara dan dosa saya, ingat, dihaholongi Tuhanta. Dihaholongi Tuhanta. Ima na parjolo na naeng tabereng di bagasan togu. Na paduahon, hamu angka amang dohot hamu angka inang, hataridaan ni holong ni roha ni Tuhanta i. Dihobasi do jala dalam kerendahan hati do ibana mamoli angka siseanna. Anggo mangihuthon tradisi nian, hamu angka na hinaholongan, tung holan sahalak hamba, sahalak hatoban do na mamoli patmita mue na ro tu sada jabu. Alai songon i ma Tuhanta i ro tu portibi on, dirumari do dirina gabe rumang jolma jumpang di ibana. Sian i ma tabereng songon dia do Tuhanta i na melayani angka siseanna. Tiruan do dibaen Tuhanta laho paingothon angka siseanna asa anggiat songon na nidokna dison, molo diboto hamu i martua ma hamu mangulahonsa. Hamu angka amang dohot hamu angka inang, ra heran do rohanta sudari ro i Boris mamoli pat ni angka punguan i naung na reheng. Betul rupani di jolo on, boli patna. Demikianlah Tuhan Yesus lakukan. Ai harorona tu portibi on laho melayani. ndang songon konsep ni angka pemikir-pemikir taringot tu diri manang harga diri, aktualisasi diri ni sasahalak, molo boi ibana dihargai, dihormati oleh orang lain. Tunjukkanlah dirimu supaya kamu dihormati, dihargai. Tarsongon i do angka jolma. Baik dalam hal pelayanan, juta-juta songon i tadi. Ai di garis itu maka sintua dohot hami angka pandita on. Aha do ulaonmu di tonga-tonga ni dunia? Parhobas. Alai sugari ni virusna, boha, status parhobas do manang na gabe tua? Amang dohot hamu angka inang, na hami, udah hamu mamereng hami ate. Tung do naung gabe tuan-tuan nang raja-raja kecil hami nuaeng di angka lumbung dohot di angka huria ate. Ini perlu. Mari kita teladani Tuhan Yesus yang sungguh-sungguh Dia mau menanggalkan jubahnya untuk mencuci kaki daripada murid-muridnya. Wajar do si Petrus mamprotes. Ho ma Tuhan mamboan imantu. Hamu angka na hinaholongan. Alai i ma dipataridahon Tuhanta i, songon i ma dalanna laho mangkophop hajolmaonta on sian dosa, asa jumpangan hasesaan ni dosa. Alani i hamu amang dohot hamu angka inang, marilah kita sebagai orang percaya, ndang pola taida hamu angka amang mambahen pelayanan manang mangula-ula ni inanta ate. Sipata hamu angka amang dohot hamu angka inang, i na on do sipata na gabe agen ganda ate di ngolu siganup ari. Anggo di sada sisi ibana, dibereng ibana helana olo mancuci piring, ai itulah helana. Harus ingkon masiurupan ate asa tinggal keluarga. Alai dibereng ma muse, tong do sama-sama di Lampung on, dibereng ma tu anakna. Anakna on tong on mancuci piring. Ai na baru naung gabe begu dia do dibaen boru, aha i tu ho? Gabe loakon ho. Molo helana do mancuci piring, mundur. Alai molo anakna do tong mancuci piring dibaen ibana. Amang dohot hamu angka inang, sebagai orang Kristen, Tuhanta Jesus melayani yang seorang dengan yang lain. Ai tung tangkas do dipasiding Tuhanta i sikap ni anak ni si Zebedeus na dua i. Di na naeng ro mangido hasangapon tu Tuhan Jesus. Anggo di diri ni Tuhan Jesus, siapa yang dapat melayani saudaranya, orang lain, itulah yang dihormati oleh Tuhan. Laos songon i ma, amang dohot hamu angka inang, molo tapatupa pe anggo ulaon na badia, tabereng ma balga ni holong i. Tabereng ma songon dia do dipatuduhon Tuhanta i laho mangumbasi wilayah na hita pe. Mari sama-sama untuk melayani. Amin. Mauliate.